Ayan, whole shot. EJ Villamusada. John Paul Arangis, pangalawa. S-Boy, pangatlo. John Mark Arangis, pangapat. Terbon Open, final hit. Ayan, John Paul Arangis, John Lloyd Arangis, John Mark Arangis, S-Boy, EJ Villamusada. Ayan na. Ayan, whole shot. EJ Villamusada. John Paul Arangis, pangalawa. S-Boy, pangatlo. John Mark Arangis, pangapat. Oy, ayan na. John Paul Arangis na ang nanguna. Ayan, S-Boy, pangalawa na. EJ Villamusada, pangatlo nang. And John Lloyd Arangis, pangapat. Gamay lang sila kay parts up na iban. Hoy, gamay lang. Hoy. Ayan, ang layo na. John Paul Arangis. Ang layo na. S-Boy, pangalawa. Pangatlo. EJ Villamusada. Ang pangapat. John Lloyd Arangis. Anay na. Ayan, John Paul Arangis. S-Boy, ayan. White flag is up. Ayan na. Isa na lang kalibot. John Lloyd. Ayan, John Paul Arangis. S-Boy, pangalawa. Ayan, champion na naman. John Paul Arangis. Ayan, pangalawa lang si S-Boy. Pangatlo, EJ Villamusada. At pangapat, John Lloyd Arangis. Borlasa pang anim. John Mark pang pito. Ayan, champion. John Paul Arangis sa Underbone Open Surallah Christmas Festival 2025.